Engka sinita Nabitta ro, engka tomatoa, orang tua, ambe indo, diparessa sajjinna maweruru, diparessa sedekkana liwa egana, diparessa bere jamana rajin ke masjid. Tapi ketika ingin melangkah ke dalam surga, engka mangolli di munri, ternyata anaknya, aro. Jadi kupunnaiki anak, anak itu adalah ama. Makkeda lapong anak, malaika, tahan dulu tu bapak, engka melo tanaiangngi. Makkeda bapak, ada magai. Kembali dulu, kata para malaikat, kembali. Maga memangngi. Ini orang tuaku kuakui, dia rajin ke masjid, mengaji 30 juz. Tapi ketika di dunia malaikat narekko jokki mengaji, alena tommi jokka, saya tidak pernah diajarkan untuk mengaji. Massempajang malaikat, sholat berjamaah di masjid. Tapi saya tidak pernah diajarkan tentang agama. Tidak pernah kana paguru massempajang. Dena kana suro kalau di masjid e. Nasaba madosa na takkalupaka. Na gara-gara takkalupaka tamaka neraka. Gara-gara ambekku dena kana mparanga. Jadi idi tomatoa punnai ana, musti punnai kewajiban ri anatta, paddeppe ri agamana Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi mancaji penolong nanti di akhirat kemudian. Alhamdulillah. Jadi paling utama tu ananae mangngajina yolo, mangngaji. Pura mangngaji massempajang. Pessanni ambe'na de'na massempajang, yang penting anakna massempajang. Biasa gara-gara anakna massempajang, ambe'na massempajang to. Biasa gara-gara anakna massempajang, indo'na massempajang to. Biasa gara-gara eppona massempajang, nene'na massempajang to.